Halleluiah. Pasian lian takpi hi, ute naute. Topa hoih takpi ahih manin ah, Pasian minphatna hih ciang dong Topa cih tawh Topa minphatna nei ziahziah lai hi hang. I vekpi in ah Topa minphatna lungsim takpi tawh ama minphat ding hi hang. Ama tawh ko ding hi hang. Halleluiah. Topa mimal in thupha pia ciat ta hen. A sim Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam mahmah hi. Inah Pasian inah ngimna khat nei-in, tua a ngimna pen mi khat tungah pia in, tua piakna a ngahnu a ngahpa ngimna hong suak in, tua nu tua pa inah mi pawlkhat kiang gen in, genna a ngah mite ngim le tup hong suak inah, Pasian ii zing vaihawmna pen a dawl a dawlin hong tuaci pai hi. Tua ahih manin tutung US kong tun theih nadingin ah 2011 kum khatvei i hih lam crusade bawl theih nadingin ah i mipihte mah in hanciamin vai khempeuh hawm uh a, kei zong tanyung va lut in ah lai zong cin pia ci ngai ve. In Siapi Tuan No ka lai teng ka lah leh ka theih ngei khempeuh lakah hih sanga a cingzaw lai om kei ci. In tanyung va lut, sun 12 lian, Kawlgam sun 12 lian a pusuak, Pasian hehpihna tawh ngah lo. Tua ka pusuah lian leh hih lamah hong samte inah fung hong set lian inah ka pusuah tawh kituak lian. Bang ci a Sia Mung ci, Pasian hehpihna tawh ngah nai kei deuh hang hi ka cih leh siapa pen khasia lua. Tua a fung sungah ko tun zan thapai thu a ngen hi ve ung ci mi pen mau ziahziah ahi ve, tua a fung sung mah za kai ve. Mate, tanyungte sum a deih zah khat pia inah visa hong pel ut mah siang mate cih tuma kum 3 kum 4 lai-a a siate kammal khat ka bilkha in tu dong za 12 kum ciangin khatvei vai khat hong kihawmsak leuleu US gam sung mah a pawlpi dang khat in, in tua zong Pasian hehpihna mah tawh kingah nai lo. In tutung ciang i pawlpi le thu-um mite inah vaihawm inah visa ka va lut uh teh tutung pen Topan zong hun cingsa lua hi ding ka cih. Ka online a ka fill up limlim uh khial ta. Ka tate min khawng le a suah ni a suah kha khawng lehbulh kha gawp. Ina online pana na hih pen, a minute kan tata hong bawl uh ahih tak cianga tua i zawh kei leh na khempeuh pat thak det kul ahi ve. In ei Kawlpi pana ka bawl uh hi inah Kawlpi zong Pasian hehpihna tawh internet line pen ngak den dun det kul ahi ve. Lungduai kisin mahmah kul. Inah tua ka khialh lam zong thei lo. Interview ding pen hih lama ten zong system tampi tak hong laih ahi ve, tua thumvei ka lut hun sung bekbek a maw. Nidang pen interview amau a date hong pia uh ahi ve. Ahi hang tua, tu tung leuleu tak ciang tua bang hi nawn lo. Ken i interview deih ding pen keiman kiteel lai ve, a nai a ni ding hong teelsak ngiat. Tua hi tak cianga nidang dana kha khat khawng i sap ahih kei leh kal thum khawng i sap bangin ah a kibawl hi mawk leh vai khempeuh a veng lo ding hi ziau. Na khempeuh pen min kha li kha nga a a booking zihziah sa uh ahih tak cianga kitua ci om in, interview bawlsuk dinga interview i lut ma kal khat sapa tua laidal saisadan khempeuh hi lam pana siapang puak khempeuh a kipan, hua tengah ten kulin kal khat cutina, tua kal khat cutina laiten ka papaisuk. Ka laiten ding teng a ban a bana ka etsuk uh leh khial niknek, khel theih ding lah hong hi nawn lo. Bang lawh mawk peuhmah di ci in, bang bai zong na khempeuh i Pa khut sungah om ahih takteh cih tawh kihehnem in tua teng a kipuak hi ta. An thu kingen to in ah interview ka va pai ding uh takteh mi 100 val deuh bang ni khata a sap det uh hi in ah, kei a nunung lam pawl hi in, ka maivuahte interview lut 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 lut, a ban a bana Pasian hehpihna tawh ngah lo, ngah lo, ngah lo, ngah lo. Pawlkhat in ngah. Tua a ngahte sungah Pasian hong hehpihna tawh ei kihel in, kei ka va lut takteh thudang peuhmah hong dong lo ahi ve. Bang hang pai ding na hiam? Bang hih ding na hiam? Bang tanvei tam ding na hiam? Tua teng bek hong dong ahi ve. Tua teng lah naupang khat in zong dawng thei lel di cio. Tua hi leh multiple visa hong pia ning ci mawk ahi ve. Kei hun tam ngah lo. Hih lamah ko man lah ka uh ciang na piak ngei pen hong pia in ci kei man. Tua leh ka yin siamahte khat sam in ah multiple visa le single visa a kibat lohna thu gen in ci ahi ve. Tua siamah nun zong deihsak in sidek mang dek a gen pia kui ngaungau a hong gen ahi ve. Tun teel in hong ci. Kei zong dena ka gen teng mah gen. Ka gen le siamah nun tua ci kei ve. Hih tengah counselor pa in ah teel in hong ci ven. Amah hong piak nop pen multiple. Tua ziak cia tua pen na san ziau loh tak cianga a lungsim nuam lo a tua hong gensak hi ven. Khat zawsang na teel kul hi ing cih takteh a tua zah a heh liang nang ahih leh ci kei zong. Multiple hong pia ning a cih pen tua le ken hong sang ning ci. Pasian hong hehpihna tawh multiple a kingah suak. Cidam tak man hih teng hong tung thei in ah, hih teng kong tun ciang zong ka khualzinna teng limtakin ah a state le a myone le a pawlpite limtakin diary sua ciamteh hi napi ingin, state bangzah cih limtak na sim nai keng in ah state 20 le cih peuhmah hi in cin, pawlpi tam in cin, hih tengah i sia, i pastor pa i mite a deihsakna le ama thusiamna tawh hong gelsak khempeuh a va paito ciatciat thei suak ing. Tua khit tak ciang Pasian hong hehpihna tawh i gam sungah ka va zin teh ei lamsang nasep ding na na tam zaw mawk in, Pasian mite hong pai tangtang ding mah hi cih tu tungte phawk ing. Pasian in ah ama phalna nuai-ah a mite hong lut tangtang ding mah na hi mawk cih thu pen tutung ka muh ka tel thu khat hi in, hih tengah hong tungin hih mun panin ah va zinkhia ka hih manin ah tutung kei guak ka va zin hang, ei ZCC pawlpi i mission dan khahkhiat dana kei a va pai ka hih manin ah pawlpi tampi tak va kisikin, a kulna khitui khaicin va kituh in ah, Pasian kammal khaicin va kituh in, i mite sungah gupngah mi tampi tak, cina dam mi tampi tak Topan piangsak hi. Tuate khempeuh ei ZCC nasepna ahih manin ah i Pa nakpi takin lungdam ding hi. In ka nasep nading, i nasep nang, Kawlgamah i nasep nang zong thu um mite in ah ta a lungsim uh, a samkha uh phelin pek khat pek nih hong pia uh a, Kawlgam a i Pasian na crusade i bawl ciangah i vanzat ding khawng a neu a lian, pitek putek a lungsim uh himawh in ah hong pia tangtang uh a, tu tunga Pasian a dinga i sankhak khempeuh zong Topa Pasian in AZCC pawlpi le thu um mite zangin ah lam hong honsakna ahih manin ah, Topa Pasian le i pawlpi tungah ka lungdam mahmahna thu hong pulak ka hi hi. In siapa le innkuanpihte, pawlpi sungah thu um mite le makaite tungah ka lungdam hi cih hong pulak nuam ing. In ka ciah ka kuan khempeuh le hua tengah Kawlpi pan Yangon ka paisukna, ka ciahtohna uh bek hi lo, hih lama kong tonpih ding, ka bet ding nangawn hong sik, vanleng sap a tua pian, lamkal an nek nang ding na khempeuh vaihawmsak hiah, sanggampa Thangboihte innkuan tungah zong ka lungdam mahmah hi. Pasian in ah a kamciam om mah bangin ah a zah tulin hong thuksak ding cih ken um ing. Thuhilhkikna lian khatna a zah tul ci maw kai ve. Tua ahih manin ah hih teng kong tam hun sungin zong thu um mite, pawlpi mite, nute, pate, naute a kuamah peuh in ah ka ip sung hong sawkin lai hong khak ding ka sak le ka et le sum khawng na na hi in ah, a nong pia in van le na nong pia khempeuh uh i Pa in thei ahih manin, ei khamtung mi vive ei takteh i lo ah gan hong ta in i lo sunga kum khat tawntung i ngak dinga i koih, i buh, i vam, i neih i lamteng mi gan khat in hong neksak leh a gan tungah kisik lo a, a gan kua gan hiam cih ciamteh in a neite i theih liantak ciang a gan, gan kamtuam khempeuh a neite kiangah sayan bawla i sik ciuteu mah bangin ah, tu tunga kong neksak, kong suksiatsak khak, kong zatsak khak khempeuh limtakin ah sayan na na ten unla, kong deihsak bel a tam theithei bangin na na ten unla, hong nei i Pa kiangah na na sik un. Amen. Kei ama a ka hih manin ah i Pa nakpi takin ah hong lohkik ding hi ci-in ah lungdamna lianpi pulak kawmin ah thu hong gen nuam suak ing. Note tawh na i sepkhop nuamsa ing. Pasian na itnate uh ka mu a ka lungdam mahmah hi. In AZCC pawlpi a dingin ah i hamphat mahmahna pen makai kician mahmah i neih pen nakpi taka thupi hi. Ei Zomite pen midang tawh kitam balh lo hi hang. I tunna ah nambat khat i zon masak pen pawlpi kizong masa in, tua pen i ngeina seh khak hampha mahmah hi hang. Pawlpi a kizon tangtang thupi. Tua ahih manin tua pawlpi sungah hong makai ding makai hoih i neih manin ah nakpi takin ah angtang mahmah hang. Den nong ki-ap timtem uh tak ciang kei bang ka lungdam piadam hi. Sunday school tengin ah la hong sak uh teh i na gat ding pen amau teng hi tang hial cih ka lungngaih ciang muanhuai lua mahmah, a mel uh la hoih thei khia lua mahmah. Kei bang ka muh ngei khempeuh la ka hoihsa pen ing. In a khangto ding pawlpi hi hang. America gambup a om Zomi tampi tak a mun tuamtuam ah na na om mawk in lamdang sa mahmah ing. In America gambup a om Zomi khempeuhte i pawlpite i etteh dingin Topa Pasian in taksa kha lungsim ah thupha hong pia ciat ta hen. In ah kong ciah lai, kong tun lai-in sianu lupna tungah na na lum in ah, a zing a thai ciang hong thokhia in i na vak in ah, tua takteh kong tun nipi lian mah in ah siapan nekkhawm hong pia in, tun zong kong ciah nipi teh nekkhawm kine in ah, aw, mihing gel hi kei maw kei ci-in limtakin ah phawk ing. In ah nipi Monday ni kong ciah leh sianu lupna tung na na lum leuleu in ah, Tuni amah tawh biakpiakna biakinn lam zuan thei leuleu ka hih man Pasian hehpihna phat ung. Inah na tampi tak hangin Pasian le note tungah lungdam ing cih thu hong pulak nuam phapha ka hi hi. Nipi aw ni nih ni, zingsang nai 5 pawl inah siapa i hong vaihawmsakna nuai-ah ko inn pan na na dingkhia ding hi ung. Thu nakpi takin hong na ngetsak unla. Tukum February second week sunginah Kawlpi ah NKVBA, Northern Calvary Baptist Association, NKVBA Association bup CY pen tua kei sepna pawlpi ah Grace hong tung ding hi inah, zin a ciah ni lian le kei zong Malay ah zin ciahte tawh ton suak ding. Inah Malay Zomi bup crusade va bawl ding ka hih maninah, tua le i gam sungah ka om hun sungin hih teng kong pai dinga schedule khempeuh a dimto mihmiah ahih maninah, a thupi pen Pasian minthan nang le Topa thu ahi ahi bangin ko Pasian nasemten ka gen ngam, ka gen theih nading uh thu nakpi takin hong ngetsak un cih thu hong pulak nuam suak ing. Mimal khat sim Topan thupha hong pia inla, na ngim na tupna uh, na lunggulhna uh a sang pen, a manlang thei le a zam penin na san na ngah kum uh Topan suaksak ta hen. Lungdam hi. Mai kum ciang Pasian hong thukimpih leh nomah zanga Topan lam hong honsakna nuai-ah kei lutkhuan a ngah ka hi ve. Inah ka innkuanpihnu zong hong pai theih nang thu na ngetsak unla, Pasian thukimpih leh amah tawh hong pai nungin na tampi tak hong huh thei ding hi cih zong hong pulak nuam suak ing. In pawlpi tampi takah va pai ingin kong pai kik nang, sianu sapna lai hitaleh vai tuamtuam a kitangsam sum le pai vai tuamtuam ko pawlpi inah vai hong hawm nung cia hong kanlan tampi tak omin ka lungsimah zani takin khensa tingin kei ZCC pawlpi zanga Topan lam a hon a hih hamphatna pen amau mah in a dongdongin zang suak le hoih inteh cih zani ken thu ngenin ka khensat ciang siapa kiangah ka gen a, kong pai kik uh ciang zong hih teng mah hong tung masa ding unga hih mah paninah ciah ding hi ung. Amen. Amen. Halleluiah. Lungdam mahmah hi. Inah tutung hampha mahmah hiang. I paipaina ah mite inah gen uh hi. ZCC pawlpite pen pawlpi ah etteh tak hi ci uh hi. Hih tengah sia khawmpi hong pai siate khempeuh a gen lo om lo maw kai ve. In khangnote thalawpna, makaite kithutuahna, a siapa mahmah uh i lungduaina pen ai banga le cici mawk uh ai ve, amau pen a kan nuam lua ai ve, hong kan ding uh ai ve tun. Tua pen thupi ai ve. Amen. Inah mailamah i mite inah nakpitakah hong kan ding uh, hong taw ding uh ahih maninah na ki-itna na na khan unla, tua khit takteh makaite i thupi bawlna zong Zomite inah hih mun panin a muh lela theih nadingin i makaite zong nakpitakinah na na thupi bawl unla, Pasian itna sungah i khangthakte makai tampitak a ut semsem nading uh. Amen. Amen. Tua ahih manin kumpi suah ding sang Pasian nasem a kisuah nop zawk nanginah khangthakten maw, tua pen nakpitan Pasian nasemte tungah vai tampitak in a hawmpih ding zong thangguan nuam ing. Lai Siangtho in hih bangin gen hi. Sanggam itna khahsuah kei un ci hi, Hebrew 13 neu 1na ah. Sanggam itna khahsuah kei un la zindo hanciam un cih maninah sanggam itna i khahsuah het loh ding thupi hi. Bang hiam cihleh sanggam bangin amaute a tutkhop uh ciang Aaron khamul panah a taksuk sathau, Zion mual panah a tak daitui bangin Topan amaute thupha pia a ci ahi. Tua ahih manin sanggam bangin Sanggam i cih takte sanggam itna i cih bang a hiam cih leh, khatvei numeino khat in ah amah sang a golzaw pasalno khat pua in ah a gawlgui khawng dawk kei in ah hoi kei in puk dekdek hi ci. A pasal pen amah sang gol, a puak pen amah sang golzaw ahih cianga a khe bang kaih ngangngang a om. Mite na muh takteh dongkholh sa lua ahih cianga tua na puak zawh lohpi khawng puadah ve, khesuk lel ve a cih leh numeino nun dawng hi ci. Ken giksak keng e, ka nau hi ci hi ci. Mite muhna ah gik tawh kibang mah leh sanggamte lungtang sungah kipuakpih ding gik ngei lo hi ci. Tua ahih manin pawlpi sungah Jesu Khazih sisan hanga innkuan i hih banah mi, minam khat adinga zong innkuante ahih manin Pasian in AZCC pawlpi beel dinga hong puak minam khempeuh in hih mun panin i lim i vang sungah khamuanga Pasian minthan nadin i gahte a nek theih nadingun minam tampi tak zong Topan hong puak lai ta hen. Halleluiah. Huaisiam in a khual nak leh mi tampi tak hong pai ding ahi. Tun khangnote kong vaikhak nop khat om hi. Topan ei hih ciang hong tutpih pen ngimna le geelna lianpi a neih man ahi. A masate nunung ding, nunungte masa ding ci ahi. Tuma kum 200 kimin ah ei sangin amau masa zaw a inntekte Pasian thu ah, taksa thu ah. Tun ah amau zekai ta ahih manin Topan nang a masa dingin hong koih ta hi. Tua ahih manin hong ki-ap unla, Zomi bup lakah a pil pen dingin ki-ap kei unla, mikangte lakah makai a suak dingin hong ki-ap unla, mikang tampi takte i Pa khebul a tun kik dingin hong ki-ap unla, amau pen i pate hi kha gamah ei adinga a luang uh, a nuntakna uh hong nusia ngiat lo a, a guh uh tawh ei hong tenden a, hong kiphum uh, hong kituh ngiat uh i pate ahih manin, tun ah a tu a tate uh mi tampi tak mangthang kik ta ahih manin ah, sangmangte tungah i lungdamnate mangngilh loin, Pasian hanga i hamphatnate mangngilh het loin ah, hih tengah a mangthang mi tampi takte zong i Pa kiang i zuatpih kik theih nadingin, khangthakte in ah mikang tampi tak a man kik dingin zong nong ki-ap ding uh, tua zong tha hong guan nuam ka hi hi. Halmon mual pan a tak daitui a cih pen nakpi taka lunglut huai hi. Israel mite in ah mual sang nei lo hi. A Karmel mual zong sang lo hi. Sang lo hi. Tua ahih manin daitui a tak zawh nading mual tam neih loh napi uh in, Halmon mual a cih mual panin ah daitui neuneu themthem tak hi. Tak khatkhat ta bek a tak mual neu khat om a, tua Halmon panin ah a tak daitui pen tak khat bek hi napi in, hong kikhol suk in ah, tua tak khatkhat a tak teng hong kikhol suk in ah, Jordan gun hong piangsak hi. Tua Jordan gun in Zion mual a om mi khempeuhte nelsak ahi hi. Tui tak khat tak mah leh tua in Jordan gun piang a, Jesu na lamdang sepna phualpi hong suak hi. I pawlpi neu lai taleng, i ki-it a, i kipumkhat a, sanggam itna i khah kei nak leh tua laizangah Topa Pasian Halmon daitui taksak hi ci. I sep zawh a tam nai lo hang, i pilnate a tam nai lo hang, kipumkhatna pen a om naknak leh i hihna Halmon daitui tak bangin tak khatkhat bek nei pan hi mah lehang, tua teng mah Topan hong gawmsak ding a, Jordan gunpi hong piang ding hi. Tua ahih manin leitung buppi ah sangmang tampi tak a khah thei pawlpi le leitung bupa missionary a puak a tam pen pawlpi suak kenteh kuamah in ci ngam lo ding ahih manin tua dinmun ah eite a ding hi hang. Mimal khat sim kizahtak siamin kikhual siamin ah Topa Pasian in ah thupha hong pia ciat ta hen. Lungdamtu ni ka gen nop inn pana thu ngena kong puak sermon khat om in ah, bang hangin Mary Pasian in zang hiam? Bang hang hampha, bang hang a minthang hiam cih thu hi. Ahi zong den Pasian i phatphat sungin ah ka lungsim hong kikhelin, biakinn sung i lut ding takteh ka sungah thu khat hong kilo ahih manin, tua pen outline ka na gual a, dena phatna la i sak sungah ka ngah Topa in hong hopihna teng hong gen mengmeng ding hi. Ina sanggamte huhna tawh tuni i kikup ding pen, na zing ciang hun ding lunglau ken. I vekpi in a ging zaw in simkhawm ni. Okay. I sanggampa koi ta? I makpa koi ta? I makpa. Tommy. Okay. Sanggampa Tommy kom. Okay, Jesu tene. I sanggamnu min bang ai? Cimung, na lawmpa sakapian bawlin maw? Okay. ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဆရာတို့အားလုံး အတူတကွ ခွန်အားယူဖို့ ဘုရားရှင် ဆရာကို ပေးထားတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်က သင့်မနက်ဖြန်အတွက် မစိုးရိမ်နဲ့ ဖြစ်တယ်။ Na zing ciang hun a dingin lunglau ken. Tuni pen 2015, kal 52 a dingin kal masa penpen a si khiang. Tua ahih manin ah i muh nai loh khuahun tampi tak a pai toto hi mawk hang. I zat nai loh khuahun tampi tak pai toto hi hang. Vai tampi tak manawh i hangin ah tuni Topa Pasian in kei hong hopih hi. Zing ciang thu a bang piang ding cih na theih loh uh hang, na zing ciang hun ding lunghimawh kei un ci ahih manin aman tavuan hong la ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Zing ciang thu ding en i theih loh hang, zing ciang a nei Topa in ei hong nei ahih manin, hong nei Topa hang le zing ciang a zekpa hangin ah lungmuang takin zing ciang hun manawh ding hi hang. I maban ding masuan ding hi hang. Tupna lianpi neih sawm in, geelna lianpi neih sawm inla, Pasian hih theihna sungah lungdam le lawp takin ah tai sawm ni cih thu hong pulak nuam suak ing. Na zing ciang hun ding lunghimawh ken. Tuni i vekpi in khatvei Topa kammal hangin ah i masuan ding pulakna nei khawm pah ni. Topa hoih hi ka masuan a dingin, okay? Okay? I cih ding dan hih banga ci ding. Amen cih khiatna bang ahi a? Okay, hih mah hi ka kipsak hi. Tua ahih manin ah na pulak peuhmah a dangin a lak ma kipsak pahpah ding. Okay, i tel thei a, hih cih ding. Topa hoih hi ka masuan a dingin amen ci-a nang kipsak masa ding. Okay? ခုခု ဒီလိုပြောမယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ Topa hoih hi ka masuan a dingin, amen. Topa hoih hi ka masuan a dingin, amen. Topa hoih hi ka masuan a dingin, amen. Amen. Praising, praising, praising. A hoih ngitnget Topa na khang ama hoihna tawh hong zui ta hen. Halleluiah. Okay. David in Goliath a zawh nadingin ah bang gen masa hiam cih leh, hua vun ah lopa bang hang a kitomtom a, tuni a ngawng tan ning ci hi ci. Tua pen a upa heh lua, a bukna pan a, vik no, dah khan vui, bang awt awt ding e, ciah mengmeng o nang, na tu teng nusia nang hi teng bang hih na hiam a cih leh, David in bang gen hiam cin, na sim leu cin, nang bang heh na hiam, ka kam bek a i pan ve le, ci hi ci. David in ah Goliath a zawh ma, a ngawng tem tawh a at ma in a kam tawh at masa hi ve. Amen. Tukum tawntung na nuntakna sungah na kam limtaka zang ding na hi. Halleluiah. Na gamlak nang na kam, na innsung van behlap nang na kam, na khantoh nang na kam. Mimal khat sim Topa na hopih ciat ta hen. Lai Siangtho khat simsak sin aw. A musa betbet in. Gamlak Vakna 14 neu 28na. Okay. A gingin sim aw tang. Amaute tungah hih bangin gen in, Topa in, kei a nungta ka hih mah bangin, ka zakna ah na gente uh no tungah ka hong hih ding hi. Amen. Mimal khat sim Topan thakin hopih ciat ta hen. Topa Pasian in tukum bang hong sepsak ding ut na hiam? Ama zak dingin thu gen kipan dih tun. Amen. Amau tungah gen in, ka zakna a gen bang tektek un ka sem ding hi ci. Tua hi tak ciang tuni na nuntakna sungah Topan hong sepsak ding, innkuan sungah, i pawlpi sungah, i business sungah Topan na hong sepsak ding, i lunggulh bangbang, i kam tawh bang ci ding? Gen masa ding, tangko masa ding, pulak masa ding. David in Goliath a zawh ding dan khempeuh a kam tawh pulak masa, a sanggamte bang na na heh phial uh hi. Kha gam sung na pulak nak leh kha gam sung mite nakpi a linglawng pah ding hi. Bang hang hiam cih leh tua a zak bang lian a Topan nasep kipan ding hi ta ahih manin. Tua ahih manin Topa Pasian in ngai hi. ZCC pawlpi in bang thu gen hiam? Ngai ding hi. Amen. Amen. Na kiangah te hopih aw, na kam pen an nek nang bek hi kei, company pia lam phawk in ci vo. Halleluiah. Kiho lai vo, kiho lai vo. A gina lo khong tho, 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 tho ken la, a nasia mahmah bek tho khian ci aw. Okay. Leiba nei nuam lo khempeuh khut lam. A dam nuam khempeuh. A hau nuam khempeuh. Okay. I kam tawh tuni nipi masa penpen ah khaici tuh le uankhan leuleu ding. Jesu liamma hangin ka dom zo hi. Okay. Amen ci ding maw? A zawnkhalna hangin ka hau zo hi. Okay. Leiba lo zo. Hih bang ci ding. Leiba lo zo, ka cidam zo, ka hau zo hi. Kua hangin? Jesu hangin. Tua khit teh amen ci ding. I vekpi in ah. Khat, nih, thum. Leiba lo zo, ka cidam zo, ka hau zo hi. Kua hangin? Jesu hangin. Amen. Leiba lo zo, ka cidam zo, ka hau zo hi. Kua hangin? Jesu hangin. Amen. Leiba lo zo, ka cidam zo, ka hau zo hi. Jesu hang. Khut bengin kipsak ziahziah ni guai. Praising, praising, praising. Mimal khat sim Topan a thakin hong hopih ciat ta hen. Okay. Zing ciang ding lunghimawh ken cih kammal hong pia ahih manin, a kammal neipa i muanna nuai-ah tuni kumthak hun zangto ding hi hang. I sik ngei nai lohna lampi Abraham in sik ngei hi. Tua lai-in ah lamlakte om lo hi. Tu laitakin vanleng tungah, tembaw tungah, mawtaw tungah, neikadetate nasiatak a kizang ta hi. Tua ahih manin khuamial zong lauhuai lo hi. Na khempeuh in satellite in hong lak hi. Abraham hun lai-in tuate om lo hi. Pai in, Ur khua pan pusuak, nang kong lah nading na luah nang Kanaan gamah pai in a cih lai-in neikadeta om lo hi. Mi tua zah i seh bangzah hiam aw khat bek pha ding hi. Mihing sangin gamsa gilote tamzaw ding hi. Mihing sangin ah a dawi a kaute nasia zaw lai ding tua lai khawng pen. Ahi zongin Abraham in ah a kal khat suan nading zong thei vet lo napi in Lai Siangtho i sim takteh ama lauhna thu kigen ngei lo hi. Pai ngiatngiat, pai ngiatngiat mawk uh a, Topa sawlna mun tung uh hi. Bang hang hiam cih leh amau a muan uh om lo ahih manin amau kiangah pai in ci-a kamciam a piapa muang uh ahih manin Pasian in amaute tunpih hi. Tun zong na zing ciang hun ding lunghimawh ken hong ci ahih manin ah kum thak sung tawntungah na zat ngei nai loh, na tot ngei nai loh, na zek ngei nai loh khuahunpi a tai ding hi mah lecin lau het loin lungmuang takin ah na maban na zop nading tuni a thakin khatvei thangguan kik nuam ka hi hi. Mate lian 6 neu 34-na i vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ahih manin zing ciang hun ading ma lungkham masak kei un. Zing ciang thu ding ama thu in omsak lel un. Tuni thu pen tuni thu mah tawh beisak unla, lungkham ding behlap se ken. Zing ciang adingin lungkham ken. Zing ciang ka khasum ding lungkham ken ci. Zing ciang na inn ding lungkham ken. Zing ciang khuahun ding nang lungkham khol ken. Zing ciang na nek ding zong lungkham khol ken. Zing ciang na silh ding zong lungkham khol ken, hong ci Topa ahih manin lungkham lo ding hi hang. Halleluiah. Kum khat in ni 365 om a, Topa Pasian in Lai Siangtho sungah lau ken cih kammal 365 vei sinsen om hi. Tua ahih manin i zak theih nak leh i Pa in zingsimin thangguan hi, lau ken hong ci. Amen. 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 Tua ahih manin zing ciang a dingin lunghimawh lo ding hi hang. Bang hang Topa in zing ciang a dingin lunghimawh ken hong ci a hiam cih leh, nambat khatna ah simkhawm ni, nambat khatna, Pasian in a sia hong gelsak ngei lo hi ci. Bang hangin zing ciang a ding lungkham lo ding? Khatvei lai, bang hang zing ciang a dingin a lunglau lo ding? Pasian in a sia cikmah hunin hong gelsak ngei lo hi. Nang le na khang a ding Pasian in a sia cikmah hong gelsak ngei lo hi. Na tate in ah moh hong ngen le kuan suang pia ding, sum hong ngen le kuan gul pia ding na uh hiam? Migilote nangawn a hoih kibawl nuam na uh leh, van a om na Pa un note tung a hoih hong bawl zaw kan ding hi ci hi. Tua ahih manin tuni-in Pasian in nang le na innkuan a ding a sia gel ngei lo ahih manin lau lo ding hi teh. Na lungtang sungah na nasep na phual ah lauhna dipkuatna hong lut leh telpai in, Satan kiang pan pai hi cih thei in. Thu pia in, na thuneihna zang in. Pasian in lau ken hong ci hi, ci ding hi teh. Na mang hong siat ciang lunghimawh ken. Tua mang hangin nang kikhem zo kei ta hen. Khuahun a kisiat ciang tua khuahun hangin nang kikhem zo kei ta hen. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ding nei gual. Praising, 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 praising. Tua ahih manin Pasian kammal tungah ding ding a kipan hi ta ahih manin, na muh theih, na lawn theih, na khansa chet leh a piang leh na tuahkhak thute peuhmah cikmah hunin na vuankhan kenla, Pasian in nang a ding a sia gel lohna tungah kinga ding hi teh. Halleluiah. Lai Siangtho in ci hi. Jeremiah 29:11-na i vekin simkhawm ni. Bang hang hiam na cih uh leh, Topa in kong ci-in ah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi, ci hi. Pasian in ei a ding a sia geel ngei lo hi. Aman a hoih penpen a geel kuama kiang hilh lo hi. Khat veivei ei nangawn hong hilh lo hi. Bang hangin mi hilh lo hiam? Mi hilh leh mite na hamphatna guziau ding uh hi. Mite theisak leh na lampi hong khaktansak ding hi. Bang hang nang hong theisak khol lo hiam? Nang hong theisak khol leh buaksuah den ding hi teh, mansuah den ding hi teh, susia kha den ding na hih manin, mi theisak lo, nang hong theisak loin amah bekin thei a, muanhuai takin hong letsak hi. Halleluiah. Topa Pasian in nisimin ei hong hopih hi. Nisimin ei thu hong gen hi. Ahi zong hong gen loh thu tampi om hi. Bang hangin na khempeuh hong gen lo hiam? Egypt panin Kanaan ah pai un cih gen napi-in San Tuipi a tuahkhak ding gen lo hi. Gen peuhmah leh pusuak ngam lo ding hi Israel mite. A gen loh khempeuh ei a ding a hoih zaw hi. Amen. Amen. Topa hopihna nisimin lungngai inla, kong gen ngei mah bangin an lim pen na nek ding na ngaklah sang, Pasian in nang hopih ding ngaklah zaw in. Pasian in nang lam hong lak ding hi. Ahi zongin a them a nengin i Pa'n hong gen loh ciang, lungneu in ngaihsun ken, San Tuipi kan ding kigen lo hi. Egypt galkapte in hong nungdelh ding hi cih khong Topa'n gen lo hi. A hun ciang a piahtana venna aman vaihawm bek hi. Genkhol leh a mite kalsuan ngam lo ding uh hi. Tua ahih manin Topa Pasian a sia geel ngei lo hi. Na khempeuh a sia geel lo hi. Amen na cih zawh loh laitak zong a hoih pen geel lai. Hi mah hi na cih zawh loh laitak, kei a dingin hoih kei mah zen ve na cih laitak nangawn a hoih pen mah geel lai hi aman. Halleluiah. Tua manin Topa hoih hi kici hi. A hoih pan a sia geel ngei lo hi. Ni khat vantung mite Abraham kiang hong hoih hi. Abraham, nong zui nuam hia? A cih leh, nong phaltak un. Kithawi o leh, Ci lian, a din toh lian le vantung mi nih in ah Abraham a zial le vei ah vitsa lam toh lian in ah len tohpih hi ci. Lenpih in ah vanlai ah lenpih. Abraham in ah kilenpih ahih tak ciang a nuamsa lua. Leng dengdeng ah a nuai lam a et leh muh ngei lohna tampi tak mu ahih manin ah lunglawm le nuamsa lua a, a len dengdeng laitak a nuai a tuipi gunpi khat kanpih hi ci. Tua gunpi a kanpih leh tua gun tungah gunkuang a hot meigong nupi khat om hi ci. Tua meigong nu pen teek mahmah ta. Gunkuang hot phiaiphiai in ah, a hiang tuihualte nangawn nang zo loin hat nawn lo. Abraham in a muh tak ciang, nu ei, hua nupinu hehpihhuai mah si mate, hua zah a lian tui laizang amah guak om mawk hi lo maw, ci-a a ngaihsut lian leh pheksa a zial lamah vantungmi vilsa tuaksuk lian in ah nupinu gunkuang a nung tektek vutvangsak hi ci. A vutvang lian takte a gunkuang a vang lian, vantungmi lengto lian, tua a vang a tui hong lut in ah nupinu in ah tui teng phet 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 buakkhia lim kei in ah, ahi zong a lut tui pen ama i hatna sang tamzaw ahih manin a gunkuang tui lakhia zo lo in ah gunkuang sungah tui hong dimin gunkuang tui sungah lut. Nupinu tui kia. Vantungmi i nasep pen Abraham heh lua. Ka laisai. Ken Pasian kiang pan hong pai ka sak leh ngal khuaning kiang pan hong pai zen lo maw hite. Mi itna a nei lo hite, Pasian kiang pan hong pai hi lo hi ci. Man ngaihsun lian ahih manin tua amah a lenpihte kiang, no tawh kithuah nuam nawn keng. Hih zah meigong tagahte huh dinga Lai Siangtho in gen hi lo hiam? Bang hang no lai meigong tagahte huh lo a, panpih nuam lo a, bawlsia sawm no hiam ci-a amah kipei kei ci. Hong khau, hong khau, no tawh hong kithuah nuam keng, hong puak kik un ci kei hi ci. Tua kawmkawm in Abraham in ah tua nupinu a et leh tuihual sungah nupinu pen kipa tuihual in ah lawhgawp in, tui in ta paipihpih, paipihpih, paipihpih in ah, hua a khanglam falung sagihna panin a kinoknok tuihual in ah phaksa lawnkhia mawk in ah bo tungah tuihual in a tun hi ci. Tua meigongnu zong tua tuihual hanga bo tungah tun khit takteh sinai sam lua ahih manin tawl in ah gim kisa lua in amah zong phun pah a, zen mahmah, ka neih sunsun ka gunkuang tun tan ta. Kei nuntakna nangawn tuah ngei loh teng tuak a, hih zah hong bawlsia Pasian zawzen ve teh ci-in ah Pasian hamsiat in ah kap ngaungau hi ci. Bang hang hih zah a kamsia ka hiam? Bang hang Pasian in kei zah hong khelbawl hiam ci-in ah amah tua bo tungah leitum in kap kei hi ci. Abraham in ah tel zo vet lo ahih ciangin tua vantungmite tawh kithuah pen nak nopsak loh lua. Tua lungkim lopi-a a pai kawmkawm mah vua, nupinu khat in ah a ta a balenda tung vua lawn hi ci. Hih bang lawn to. Hih ci lawn manzel, lawn manzel, ang tuahsuk takteh no kei. A ta nui dakdak. Tua pen lawn zel, tua banga it lua a, a neih a ta a lotlot a muh takteh Abraham in ka laisai. Hua nupinu na ta it ta kei a cih lian leh a veilama vantungmi vilsa tuaksuk. A tunglama hong kilot toh laitaka a ta gawl meksak lian. A sisa ke hiau a ta pen. A sisa ke lian. Nupinu dah lua, ka ta aw, ci-a kap ngeungeu, kahpi a kap. Abraham in a lawmte nih tel zo lo tektek. Pasian mi hi lo ding, hihte peuhmah Pasian kiang pan pai hi ngei lo ding. Hih zah mi tagah meigongte a it zo lo hi nih peuhmah ci-in amah zaw thaneih zah a kitom kei. Hong khauh un, hong puak kik un, no tawh maban zom nuam keng, ci hi ci. Ahi zong amah a kitom hi bekin a khah a loten len teitei ahih cianga a pai uh leh mun khatah phaibuk no khatah unau nih ihmu ciuciau hi ci. A u pen kum 3 pha, a nau pen kum 1 le lang pha. Neu lai. Tua pen a muh lian takteh, Abraham in muh lian takteh nuvei bang a lawh zen tam uh maw a cih lian leh vilsa tuahpih sukin Abraham zong a vekpi-a tuaksuk. Abraham pen mun khat a dingsak, lawng phei ziau, tang thei lo, pau thei lo, nasep teng a mu bek a koih. Tua laitaka vantung min ci ziahziah inah hun khat sunga tua innhuang khempeuh kulhpi, pi 7 a sahna, pi 7 a sangna, pi 35 a sanga kulhpi ciangcip hi ci. Kong nasia mahmah khat bawlin a sungah ta inn hoih mahmah khat lam, hun menet pai-a lam ziau. Tua khit takteh tua naupangte nih pen tua ta inn sunga kaden sung, kaden tungah koih hi ci. Tua teng a man khit uh tak ciang kong kihong thei lo dinga bawl lian a sunglam pana kal. Vantung mite Abraham lenpih, vilsa lenpih. Abraham inn tung a tutna ngei a tusak. Na lungkim lohna om le tun gen o. Nasep laitak phunphun kei o. Gen. A cih le Abraham na ka gen nop tam mai. Tua meikong nu it lua a, a hehpih huai pen na suksiat peuhmah uh, no koi lai pan pai na hi vua a cih kei leh vantung min gen hi ci. Abraham, nang pen leimi, ko pen vanmi. Nang pen na kal khat suan nading nangawn zong a mu lo. Na kal khat suanna a ganhing bang teng om cih zong a thei lo. Na kal khat suan nading a bang thu piang ding cih zong a thei lo leimi hi teh. Ko pen tunglam mi hi ung. A beisa hun ah bang piang, tun bang piang ding, mailam bang piang lai ding cih khempeuh hunpi thumte muh khat a mu a, a nungta a vaihawmte ko hi ung. Na theih nop leh hua meigong nu pen na muh ciang bek a thei na hi ve nang. Hehpih huai na sak ciang bek ahi ve nang sep theih. A hehpih huai zawkna hong gen ung. Nang theih pen meigong a thei bek hi teh. Amah pen nak meigong lua in a pasal in sihsan, a ta teng khempeuh in zong sihsan, a khuapih a veng a paamte le a beh a phungte in zong it nawn lo a, a kipampaih numei khat hi. Tua ahih manin a om nading zong om loin, nuntak ding kuaman an puak lo ahih manin ah, tua tuipi mong panin tuipi mongah mite a gunkuang tung tuangsakin, aman tuipi mong a kha a, a khak ciang tuate na sum a piak zahzah a nungta, nuntakna zong nupinu hi. Nang theih sang hehpih huai zaw lai hi. Tua ahih manin ah, hih nu nak hehpih huai lua ahih manin, ko ama dingin na hoih pen a sepsak nuam hi ung. Aman tua tuipi tawh nuntakna a zon hangin a tuipi thu thei ngei lo hi. Hih tuipi pen kum 50 ta ciangin khatvei ta tui kipeipi piangin, tua tui peipi a pian naknak leh tua tui pei in ah ama omna pan a sang lam tai 7, a sau lam a zai lam tai 7, a tung a kim a om khempeuh hup in ah a suakta om lo hi. Tu-in ah hih nupinu omna le tua tui kipei ding pen tai 4 pha hi. Hih nupinu in ah tui mong kan man lo a tua tui kihup, tui kipei ding hi ta hi. Ko tua mu hi ung. Tua tui kipei le hih nupinu pen sia a mang ding hi ta hi. Tua ahih manin Pasian in nuntakna hotkhuan pen ko hong pia lo a, nuntakna hot theih ciang pen ko free a hong sepsak ahih manin ah ci-in, tua nupinu ka hotkhiat nading uh le a sih loh nading ama ding a vai a hoih pen ka ngaihsutna un ah, a gunkuang a siat hangin a hoihzaw en bawl thei hi hang. Tua ahih manin gunkuang hoihzaw pen in amah suakta limlim hen ci-a, a nusiat ngam loh ding a gunkuang tawh kikhen nadingin ah a gunkuang ka vuhletsak uh hi. Amah a suahtak nang hi. Den ciangin ah tua nupinu i lotlot naupang ka thahlupna uh pen na theih nop leh, nupinu in ah a teek kuan, a guai kuan ciangah a neih a ta ahih manin it mahmah hi. Tua ta a neih khit a sawt lo in a pasal in sihsan hi. Tua ahih manin nupinu in ah a pasal a itna le a ta a ngaihna a ta tungah gawmin leitung bangmah zong phawk zo nawn loin a ta tung bekah lungsim kinga hi. A ta hangah a hai liang hi ta hi. Ahi zongin tua a ta pen hong pai thei a, kam hong pau thei a kipan, hong pai thei a kipan tem hong tawi ding a, a nu a that nuamin hong delh ding hi. A pau thei a kipan a nu hamsiat ding a, a nu nakpi takin mudahin ama khut tawh that nuam hi. A that ding hi. Tua ahih manin ah a nu in ah tua ni ciangin, aw, hih banga ta kong neih sangin hong nei kei zaw leng hoih mah ding hi ven, a cih sangin a it lai-in laksak le ung, a lungdam zaw ding hi, nuam zaw ding hi, cih thu ka muh manun a it laitaka ka laksak uh hi. Hua tenga unaute nih pen bang hanga tua bang bawlsak ka uh hiam cih leh, a nu le a pa in a nusiat sawt nai lo hi. Amau inn sungah ngun le kham tampi tak om hi, a huang sung vuah. Tua pen a zatkuat kima mite in thei hi. Tua ahih manin a zatkuat kima papi teng den mahmah in thu kikum uh a, hua naupangte nih a khang beisak lelleng en hua teng la thei ding i takteh cin a thah lup theih nadingun vai a hawmhawm laitak uh hi. Tua ahih manin hih naupangte nih kuaman that loin kua mahmah in a suksiat theih loh nadingin ah ko hih theihna nuai-ah na a sem ka hi uh hi. Amau adingin ah kum 35 dong a khom ding uh, nek le dawn dingte khempeuh zong tua inn sungah ka koihsak khit uh takteh a ci hi hang. Ka nasepte uh a sia a om hia? Ci a dot leh Abraham in ah, ka tel loh man hi ei, ci hi, ci. Ute naute, Topa Pasian in tuni ciang dong nang le kei adingin a sia bangmah gelsak ngei lo hi. Halleluiah. Tua i Topa khatvei khut beng a pia ziahziah lai dih ni. Praising, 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 praising. Mimal khat sim Topa in a thakin hong hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin tu mahmah na san zawh lohna na tuah laitak nangawnin i Pa in a sia gel lo cih phawk ding hi teh. Ei adingin a sia gel ngei lo. Pasian in a sia gel ngei lo ahih manin zing ciangah na tuah ding thu ah lungkham ken. Na kalsuan nading thu ah lungkham ken. Na nawttoh ding ni 300 valte adingin lunghimawh ken. Pasian in na khem a nei pan ei a ding a sia gel lo hi. Halleluiah. Mimal khat sim Topa in a thakin hong hopih ciat ta hen. Amen. A nihna ah bang hangin zing ciang hun adingin lunghimawh lo ding hiam cih leh, a hoih lam bekin Pasian in na khempeuh piangsak hi. I vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum. Pasian in kua adingin a hoih lamin piangsak? Nang le kei adingin na khempeuh a hoih lam bekbekin piangsak hi. Tua ahih manin ah tuni ute naute, zing ciang adingin bang hang lau lo ding, zing ciang adingin bang hang ei lungkham lo ding hiam cih leh, i Pa in ah na khempeuh a hoih lam viven bawl ding hi. A hoih lam viven piangsak ding hi. Nang adingin thusia kivaihawm leh Topa in thu hoih in hong laihsak ding hi. Na sup nading a kivaihawm nak leh na metna hong laihsak ding hi. Na guallelhna kivaihawm leh Topa in gualzawhna kuam piangsak ding hi. Na maizum nang a thang kisiah khempeuh na maipakna piangsak ding ahih manin Topa Pasian hangin ah na zing ciang thu ding lunghimawh ken. Amen. Na kam thu le na hatna le na pilna hangin ci lo hi. Topa in ei ading a sia khempeuh a hoih in bawl ding ahih manin lungkham ken cih thu hi. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Thuhilhkikna lian 23 neu 5na ah, nang hong it lua ka hih manin na tungah hong tung ding hamsiatna khempeuh thupha in ka laih ding ci hi. Tua ahih manin ei hong it luatna hangin hamsiatna nangawn thupha laih ding hi ta zen hi. Na ihmut kalin na kim na pam ah thusia tampi tak vai kihawm mah leh Pasian in na thawh ma-in tua teng nang a ding thupha suaksak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa in thakin hopih ciat ta hen. I kam hang hi lo hi. I vangliatna hang hi lo hi. I kilawm man hi lo hi. Topa nang hong it luat mana na khempeuh thupha suaksak ding hi zaw hi. Amen. Ithuai man hi lo hi. Ithuai man hi lo hi. Hong it luat man hi. Tua ahih manin mite pampaih, mite i nawlkhinna thuak laitak nangawnin amah nang hong it lua ahih manin tuate khempeuh thupha suaksak ding cih kamciam a neite i hih manin lungdamsa in zingsang na tho den ding hi teh. Halleluiah. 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 Mimal khat sim Topa na thakin hopih ciat ta hen. Na nuntakna sung na phawk ding thu khat hong gen nuam ing. Joseph a sanggamte in tuikhuk sungah khiasuk uh a, ni bangzah ci ai? Ni bangzah ci ai? Ni thum. Tuikhuk hi napi in tui om lo. An om lo. Si dinga a kikoih hi napi in ah, a thuk pena kikhia hi napi in Joseph pen tua tuikhuk panin ah kilakhia kik hi ci. Joseph pen tuikhuk panah a lakhia kik kua hi a? Ha? Kua hi a sanggamte? A sanggamte kua pen hi a? Ha? Bang e? Ok, na kiang, na kilen un la, na keu vo. Man ta kei le i dawn ziahziah pen a lungdam huai hi na kici vo. Amen. Kei 88 a kikhel in ah, en ka kikhelna pen Jesu kei tanga si, hell ka tun nading mawhna panin kei honkhia cih thu ahi ve maw? In ah, tua i sanggam dangte i teci pan ding dana siatna pan kikhelna cih khawng kei ka neu tua kipen sia lo kai ve. Za tep lo, kuan za muam lo, zu ne lo, tuibuk muam lo, khaini sahra kuan pawngte sila suak lo, ka nu le ka pa lungdamsak, Sunday school pana khangto senior dong. Hei tak cianga i siat lam kithei lo. Timote dana kikhangto ci ni. Tua 88 ka kikhel a kipan Pasian tawh ka lungdam lua i tak cianga teci pang toto kai ve. Teci ka pan pen tu dong a pang suak. In sun kim khawng ko inn pen a mong penpen hi pah lel in ah khuanawl ah ka inn ka phaitam lam vuah se om ahi ve, se tui lakna sepi, tua sepi sungah sun kam khawng a va pai in ah suang kawlawng nin honpi, tua kawm khawng a gul khawng dawk keuhkeuh mate, tuate om in ah Lai Siangtho tawh tuate kiang va pai in thu khawng va hilh kai ve. A kisin zong hi mai ve nge maw? Khat vei le han khawng a va pai maw? Misite bang thu i gen pen tha kingah mahmah maw kai ve. Ta, han a thu va hilh. Se sunga thu va hilh. A ianga se sunga thu i va hilh khawng pen i sunga om teng in a gen hi in ah, a thang a huai lo khat om ahi ve. I mai-a singtawng suang tum teng gul pawlkhat om. Tua teng bek hi in ah hong dawng thei mel lo ve. Nai khat bang gen ta leng zong kuaman dawng lo. Tua cianga mihingte mai-a thu i gen pen a nop mahmah pen kidawng zel e. Kidawng zel. Suang tum hi lo i ciam maw? Tua pen nopna khat om ahi. Joseph pen a sanggamte lakah kua in amah lakhia kik a hiam cih leh Judah in lakhia hi ci. Kua e? Kua e? Judah. Limtak lungngai ding. Judah cih khiatna pen phat cihna hi ci. Bang ai ta? Phat. Judah cih pen a khiatna bang ai a? Phat. I nuntakna sungah hih in ei bang hilh a hiam cih leh Joseph pen a thuk pen a niam pen a kikhia mah leh a nuntakna aman Judah nei ahih tak cianga Judah in amah la to kik ai ve. Na nuntakna sungah zong nang zong Joseph bangin a niam pen, ahih kei leh na ngaihsut lohpi khawng, ahih kei leh na gelkholh lohpi khawng na palkhak, na tuahkhak hun ciang Judah na neih ding thupi ahi ve. Judah bang ahi a? Phat. Pasian i phun sangah Pasian phat zaw ding hi ve. Halleluiah. Pasian na phat lecin Topa na phatphat lecin tua phatna in ah nang hong lamto ding ahi ve. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Thong sungah Paul le Silas khau kikhih cip a, a pumpi bup uh liamma dim a, a kihen cip laitak, zan kim laitak mah in amau Pasian phat uh hi ci. Pasian a phat ciangin phatna in amaute suaktasak bek hi lo in ah, thong sungah om mi khempeuh zong suahtak nadingin kongvang tawh bu khempeuh kihong hi ci. Zinling hi ci ve a, Lai Siangtho in ah tua pen a gen takteh, Lai Siangtho siamte in a gen takteh, tua pen a foundation nangawn ling hi ci ve. Lungdam huai lo, nuntakna bup ah hencipna, gakcipna thuak. Paul uhte bangbang zah kisa diam cih leh, 50 vei cianga khat vei dawh nga vei kisa ci ve. Bangzah vei dia ia? Ha? 49 vei nga, nga tawh khangsak sin vua. Hei, tua zah hi zen ai. Tua zah vei kisat ziahziah, tua kisat pen a dang hang hi lo. Dawi khat a hawlkhiat man ahi ve. Dawi a hawlkhiat tak ciangah tua dawi a inntekte in ah bangmah miat leh bawl a, mitbum bawl a, sum ngah thei nawn lo ahih tak ciangah a heh Paul le Silas kiman liamma dim zihziah napi in zan thapai kamsia mah siangtu tung i khualzin ci peuhmah loin a koihkoihna thong sung mah Topa phat hi ci. A phat tak ciangin tawhbute a tang tawh kihong lopi in tawh kihong hi ci ahi ve. Halleluiah. Pasian phatna a kici Judah na nuntakna sung na neih nak leh na mainuai ah a kikhak a mah khan tawh khempeuh a tang kul lo kihong ding ahi ve. Hei, hei! Halleluiah. Amen. Deihtakin na kilok gawp phei sin vua. Na kilok gawp phei sin vua. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Khut bengin khatvei Topa phatna pia ziahziah dih ni guai. Praising, praising, praising. Joseph bekin sanggam Judah neisak lo ding, kuan zong nei ding? Ei zong nei ding hi hang. Pasian hong phat uh tak ciangin kong khempeuh hong kihong hi ci. Tua laitaka Paul uh, Saul pen, Paul uh pen khua en nai lo. Topa tawh tonkhawm leng nuam e, buaina kinuaisiah ta cihcih le zinling ziahziah. Vantung mi tua zinling pen a taktak pen vantung mite lungdam lua ahih tak cianga vantung mite zong amau tawh tuaksuk a Pasian phatkhawm. A phatkhawm uh tak cianga a music ding a dang om nawn ciang amau a innpi a lok ngekngek e. A timing kituak a. Tawh khempeuh kihong maw? Kong a kihon takteh Cyrus in a mu ta. Ka lai sai. Siapa, Sia Paul, Sia Paul, Sia Paul. En ve, kong kihong, kong kihong. A cing om nawn lo, kong kihong. A cih leh Paul uh hong hak lian. Ei, a kihong mah ve le. A khut a sikkhau king khempeuh zong kisuk ta. Paul uh in ah Cyrus kiangah, nak pau kei aw, kong kihong, pai, tai sim ding, ci-in ah a nih vua khuazen hang tai lo hi ci ahi ve. Amen. Bang hang? A kihong khempeuh a lut lo ding. Amen. Dawn theih khempeuh dawn lo ding. Et theih khempeuh en lo ding. A lampi i tel ding thupi ahi ve. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Ok. Judah na neih naknak le na lampi kuaman khak zo lo ding. Na lampi. Tua ahih manin hih tengah nang hong it lua ka hih manin na tuahkhak ding haksatna ci lo, hamsiatnate nangawn ci zen. Tua hi teh Pasian kammal na tonpih lemlem nak leh kuakua in nang a ding a sia pen gel ta leh Pasian nang a ding bang suaksak ding? Thupha suaksak ding hi mawk ahih manin ah kum thak na kalsuan nangah Pasian kammal muang ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Hih a Africa ah, Africa pan a, sorry, Africa ah missionary a paite laibu ka sim leh missionary nih pai. Africa i sanggamte pen a khuasung va om loin lo buk bekbek a om uh amau. Hih bang a zau ten gawp lel. Tua hi ciang Pasian thugen nadinga amau kiang zuat kul. Tua hi cianga Pasian nasem missionary sangmangte nih zong tuate lam zuan dinga Pasian thugen dinga a va pai uh leh a lo a pai nading uh pen lui golpi khat in ah hal ci ve. Tua lui golpi kan kul, a lui golpi a kan nadinga lei la om lo in ah hih lam guam gala singkung golpi khat pen phuk uh in tua singkung puk in ah tua singkung pen lei beka kizang ci ve, sing pumpi. Tua tungah pai. Hong pai in ah hua lamate lo a tun kuan uh takteh kawltu lei om hi ci. Sangmangte nih zong a gil uh kial lua ta ahih tak cianga, khai, lawmte kiang i pai, pai leng thu gen ding hanga, na seppih ding hanga, vai dang hawm man lo dih takteh hih tengah i gilkial lua in ah kawltu tep phot ni ci. Ai ve. A nih vua kawltu khiak. A lawmpa kiangah nang hih lam na len o ci. A lawmpa in a mong lam len, aman a mong lam len. A kikim lianin tan ni mate ci-in ah a lang liana tan dinga kawng temdokin a lang liana pheksa a tan leh a hua a monga a len pen i khutpi sat tawng kha ci. Pheksa khutpi kia lian. A kia lian tak cianga hua pan nai na luai ci si bawk e. Tua leh a sat kha pan ka lei sai lawm. Ka lei, ka lei, ka lei. Pasian hehpihna hi, Pasian hehpihna hi. Pasian geelna khat om in ci. Ci-in ah aman a puan bot kek pah in a lawmpa i khut pen tuamsak hi ci. Pasian geelna khat om hi ding hi. Pasian hehpihna hi. Ci mawk ci. A tua pen sat a khutpi tawngpa in ah pua zo lo hi ci. Nang khutpi hi leh Pasian hehpihna na ci dia? Pasian geelna hi inteh na ci ngam dia? A lungsim sungah pau het lo a man ci. A khutpi tawngta kipeh thei nawn lo. Tua leh a maban uh zom nawn lo in ah na sa lua uh tak ciangah a puan balkekah a tuam khit takteh a nih vuang ciah kik. A ciah kik uh leh lamkala guah zuk cih taka zu guah tam lua mahmah in ah dena a lei kan uh a tun takteh a lei pen tui khan pia khang ci ve. Tui khang lua mahmah ih ciangah a nuai en leh a mit uh gial in ah a kia ding hi ta. Tua tawn lo peuhmah la lampi om lo ih takteh ci-in ah a nih vua kiging in ah bangmah ih zong himah ih tot kul dih takteh ci. A pai dih uh takteh khutpi tawngpa in ah nang hong masa o ci. A lawmpa in, "Aw, Topa deihna hi in cia leh," ci. Amah hong masa pah. Khutpi tawngpa a nungah hong pai. Hong pai phei in ah tui laizang a tun lian takteh khut tawngpa in ah deihtaka a lawmpa suikhia hi ci. Suikhia lian. A suikhia lian leh lawmpa vilsa kiasuk. Sui in a suih kawma, "Oi, Pasian deihna om in cei," ci lianin suikhia hi ci. Peksa tui a kilian. A lawmpa pen vilsa tui sungah tum vilvel in ah, a denda khang pan hong dawk kik, hong dawk kik ciang zong a lawmpa in ah a khut lap lai ci. "Topa deihna om in cei lo," ci vangvang lai ci. Tua leh a suikhia pan, "Hi mah ei, Topa deihna tawh na si suk o," ci hi. Tua pa pen hong paito. Kei khut tawng khawng, kei khut sat tawngsak in Topa deihna ci ta zen. A phunphun kawma leigal hong tung phei. Tua lei pana khuasung lam zuana hong pai uh leh, tua lei tawh a kigamla lo mun khata a tun uh takteh, tua i sanggam, Africa te i dawi thoih nadinga siampupa in ah, a dawi thoih nadinga a upate un ah sa a zonzon laitak, tua pa tawh kipung tuah hi ci. Bing tuah lian. Tuate zong a lungdam lua, ka laisa hi tengah mulnelte om ei ci lian. Pheksa man lian. Man savun tawh hen cip. Zawng lian paipih. A siampupa uh pen kawhawm sunga om hi in ah, tua kawhawm mai-a tung lian, phelkhia, koih lian. Amau hun lai a temzatte uh pen ei temte hi lo in ah suang temte nak khiam lua ci ve. Tua bang a bawl uh tak cianga phelkhap lian ci ve siampupa. Tun tua pen amah pen a dawi thoih nang sa hi ta. Lawmte lungdam lua. I Pasian a lungdam lua ding ci a, a kiangah lam kei, a pawi kham kei, a hun cin takteh a go dinga siampupa hong pusuak in ah, lau lua ta lawmpa. Siampupa in ah tuapa a dawi a thoih ding takteh a luzang panah a khepi muk dong a ban a banah en suk hi ci. Sit bang maw bang lo. A et suksuk le a khutpi tawng mu hi ci. A khutpi a tawn takteh siampupa heh lua ci. Dena galkap teng sam manlang pai kha kik. Bang hang i khut cing lo khat i Pasian a ding pia. Hih peuhmah tawh bia kha leng i Pasian ei teng hong gawt mang ding hi lo maw? Manlang pai kha. Pumcing khat va zong ci mawk hi ci. Tua ciangah hua teng pen pumkim khat va zong uh. Amah pen a khutpi tawng ngaih cianga suakta lemlem. Dipkua sang ciah kisik lua. A lawm pan a sat khak lai-ah Topa deihna khat om in cei lawm a cih pen phawk lian. Aw. Topa deihna khat om hi ding. Ka sih sangah ka khutpi a tawn pen kei a dia methuai zaw mai lo hia? Ka nuntak nangah khutpi tawh kilei hi mawk lo maw? Ka lei sai ken tua tel lo, ka lawmpa tui sungah ken sawnkhia. Lawm aw, hong maisak ve maw? Tun nang koite na si ta tam cia. A kap kawmkawm ah ang ciah in ah, a hawk kawmkawm ah ang ciah leh a inn uh sangmangte inn sung a lut lian a kelkong pana zong kap bambam a hong ciah leh a inn sung pana a lawmpan, "Hoi lawm, nang hong tung maw, nuam siang," ci-in na dawn hi ci. Aman a khasa. "Lawm, nang maw, keimah e." Kidawn in a kikawi kei in ah, "Lawm aw, ka mawh nang maisak in, ken den leitung pana nang kong suihkhiat a, Pasian geelna kong cih mawkmawk pen ka khut nong sattansak, ka heh luat mana kong thuk kikna hi. Ahi hang den kei hong kiman in ka khutpi tawng kei le kei hong kithat lum ding, nang ka khutpi nong sat tawngsak mana kei a suakta, lungdam lua hi," a cih le lawmpan, "Nu, nang zong kei hong sawnkhia kei le cia kei ka pum kim hong man ding, nang hanga lungdam." A nih vua lungdam kiko kei uh hi ci. Topa mimal khat sim hopih ciat ta hi. Ute naute, Pasian in a tate a dia sia gel lopi. Amen. Amen. Tua ahih manin Lai Siangtho in bang thu gen hiam cih leh, Roma lian 8 neu 28na ah, ama deihna bang a sem dingin Pasian in hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci. Topa Pasian i nuntakna sungah na khempeuh a hoih lama piangsak. Thunuam lo pen i tuah ding nangawn thunuam pen ah hong khelsak den kei Topa Pasian hi. Zingsang khuavak ciangin pi 70 le pi 5 a sang singkhuam tungah gui awka a kithat lum ding Mordekai, amah sangah a lianzaw wanji chopa Haman i vaihawm hi. Haman tungah kumpipa bek om hi. Kumpipa in Haman pen a khutsip a piak hi. Haman thu vaihawm khempeuh kuamah man suphiat thei lo hi. Tua ahih man Haman in ah Mordekai adinga zingsang khuavak lian le gui awk lian dinga vaihawm khin ta hi. Thu zong pia khin ta hi. Haman i thu vaihawmna pen Mordekai in thei lo hi. Zingsang ciang amah a si ding lianin amah a that ding galkapte zong limtakin sehkholhsa in koih hi. Ahi zongin Mordekai in a zingsang a sih ding thei lo hi. Nitak a luptak ciangin ah amah pen Pasian a it pa hi. Topa bek mah a muang pa hi. Sun tawh zan tawh Pasian a lamen pa hi. Tua pen Mordekai pen Pasian mi ahihna thu Haman in a theih takteh tua hang bekbekah a that nuam hi. Mordekai in a zing ciang vai ding bangmah thei lo hi. Zing nitak hong luptak ciangin Topa sun tawntung nong kep ka lungdam hi. Tuzan na khut sung ki-ap ing. A muanhuai nangma khut kei a dingin kicing hi ci-in ah ki-ap in ihmu lua kisa nak sa ngamngam hi. Zingsangah a sih ding lam a man thei lo hi. Khuang vak kuantak ciangin Mordekai bel a ihmut ngei-in ihmu lel napi-in Topa Pasian in Haman sang a lianzaw kumpipa a ihmu loin bawl hi. Kumpipa a ihmu thei lo ahih manin ah vantungmi in ah a ihmu thei lo dingin bawl ahih manin kumpipa in ah Haman samsak hi. Lai hong sim, a nasemte sam hi. Koi i meeting mattan teng sim sin uh ci hi. Zankimpi in simsak hi. Zankimpi a meeting mattan sim cih bang om ngei lo hi. Om ngei kei mah leh Pasian in na sep leh nang a ding na khempeuh hong om thei lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Upna i cih pen a hi theih lohna khat bang ai ta? A hih theih loh hunin a hi theisakpa Pasian i upngamna pen upna kici hi. Sim hun lopi-in kumpipa lungsim kilawng a simsak hi. Tua ni tua kha in ah mi nih in kumpipa that nuam ahih manin tua thu kongcing Mordekai in a theih ciangin ama vaihawmna tawh kumpipa suakta hi ci sim kha keng mawk hi. Tua nung tua mahmah tan tampi tak om ding napi-in a sim pen in zong tua lian mah sim kha hi. Pasian vaihawm loh kua vaihawm hi mawk hiam? Kumpipa in tua zak lian ciangin, kei tuni ka nuntakna pen Mordekai hang hi mawk ve. Tua Mordekai bang pahtawina kipia a ci a mattan etsak le om lo ahih manin Haman va sam ci lian hi. Haman sam, Haman tung. Kei hong lungdamsak mahmah pa tung bang bawl leng hoih ding hiam a cih leh Haman in ah kumpipa lungkimsak pen kei lo a dang hi lo ding ka hih ciang. Ta inn pian ci leng la ken nei ta. Lo pian ci leng la nei, mawtaw ci leng la zero mile. 2016 a ding mah a nei khol ta. Kisap nei lo. Kumpipa, nang hong lungdamsak mahmah pen na kumpi puan silhsak inla, na kumpi lukhu, na kumpi hihna teng tawh zem inla, na sakol tung tuangsak inla, na nasemte khat tua sakol khau lensak in ah, kumpipa a lungdamsakte hih bangin kibawl ding hi ci-in na nandaw pat le ah awngsak inla, na pahtawi noppa tua tung tuangsak in a cih leh, zingsang khuang vak ciangin tua na cih bang teek in ah khat zong sit loin sem inla, tua sakol tungah Mordekai tuangsak inla, nang a sakol mai-ah lenin na cih bang lian awng lian uh ci mawk hi ci. Thu le la khempeuh kilumlet mawk hi. Mordekai zingsang a pahtawina ngah ding zong thei lo, a sih ding zong thei lo. Khua hong khan lawh takteh ka laipa lungdam ta kei, nang nong phot kik nuam mah sing. Tusun nang tawh kalsuan ni mawk makaih o. Thu ngenin a zum kah ding hun a hong kah sawm leh Persia galkapte hon khat hong pai Mordekai man lian. Bang vai a hia a cih leh nang theih nop kul kei cih kikai phei kei. A mun a tun tak ciangah kumpipa bangah kizem mawk in ah, a that nuampa pen a awngpa suakin a thah noppa uh pen kumpi zang ahi. A sia pen a kivaihawm nangawn Topan zan khat thu sungin ah thu hoih pen piangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni tua Haman dinmunah, tua Mordekai dinmunah Pasian nang hong koih nuam kei leh hih Lai Siangtho sungah kiciamteh lo ding hi. Ei a dingin a deih mana a na kiciamteh hi. Tunin Pasian nang a dingin vaihawm thei cih tel in. Na muh theihna zang inla, ahi zongin na muh theihna muang ken. Na khuaphawk theihna zang inla, na khuaphawk theihna muang ken. Na khempeuh Topa khut sungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Paunak 21 neu 1na, lokhopan lo sungah om kawmtui a ut utna a hei kawikawi mah bangin Pasian khut sungah kumpite om a, Topa na deihdeih in hei ci hi. Na khempeuh i Pa khut sungah om ahih manin tua Topa khut in nang a dingin a sia gel lo ahih tak ciang, zazing ciang a dingin lungkham ken. Topa khatvei khut beng a pia ziahziah lai ni. Praising, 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 praising. Ei a ding a hoih pen hong sem ding a, a khut a vik ding i Topa khut i pahtawina in khatvei awngin khut beng na pia ziahziah ding e guai. Halleluiah, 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 halleluiah. Praising. Pasian minthanna nang le na innkuanpihte hong sulzuih ta hen. Halleluiah. Tua thu hangin lunghimawh lo ding hi. Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin ah a thumna ah na zing ciang hun ding lunghimawh ken. Bang hiam cih leh Pasian a sia hong gelsak lo hi. Pasian in a sia nangawn a hoih pen in aman piangsak ding hi ta ahih manin a thumna ah tua ahih manin lungkim in. Amen. Tua ahih manin bangci? Lungkim ding hi teh. Tua ahih manin lungkim ding hi teh. Late 37 tang 4na i vekpi in simkhawm ni a gingin khat, nih, thum. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa sungah, Topa sungah. 2015 tawntung ute naute tuni Topa sungah lungkim in ci ahi. Na lungdam zawh loh ni nangawnin lungkim kisin ding hi teh. Nop na sak loh hang lungkim ding hi teh. Na nuam loh hang lungkim ding hi teh. Tha na ngah loh hang lungkim ding hi teh. Bang hang hiam cih leh Pasian in nang a dia sia gel lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah lungkim cih kammal pen Kawl lai sungah bang ci a hiam cih leh, ထာဝရဘုရား၌ မွေ့လျော်ခြင်းရှိလော ci ve. မွေ့လျော် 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 i thei hia? Bang a hiam မွေ့လျော်? Okay. Ngasa khat tui sungah khah lecin, vasa khat huih lakah lawn lecin, tua bangin Topa sungah မွေ့လျော် in ci ahi ve. Tua ahih manin tuni phawk ding, 2015 tawntung peuhmah lungkim a hong kisawl hi ta. Lungkim ngiat ding. Halleluiah. Hong gen phapah nuam ing. Amen na piak zawh loh hang lungkim in. Kei a dingin hoih hi, na kam tawh na cih zawh loh laitak nangawnin Pasian kei a dingin hoih hi ci-in lungkim in. Na san nop loh, na san ngam loh laitak nangawnin Pasian in kei a ding sia gel lo hi ci-in lungkim in. Lungkim ding na na sin in. Tua hileh na lungsim deihna hong cing ding hi ci hi. Na lungkim ding hi teh. Amen. Amen. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Hih zah a tam teci ding ten ei hong um ciat ahih manin lungkim ngiat ding hi teh. Israel mite lungkim thei lo ahih manin Pasian in cimtak ahi. Lungkim ding hi teh. Halleluiah. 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 Na company ah nang sang a golzawte in ah nang kikal ah nop loh hun hong tun ciang lungkim takin thupha pia ding hi teh. Pasian in kei na zing ciang a ding lungkham ken hong cihsa hi. Kei a dingin thupha suak in ci ngiat ding hi teh. Amen. Mimal khat sim Topa'n thakin hopih ciat ta hen. Lungkim lehang i lungsim deihna kicing baih hi ci ahi ve. Tunung Aizawl Crusade bawl dingin ah hong kisam in, tua laitak kei Saizang ah Crusade bawl in ah ni 10 sanginnpi zak khuataw vua sang Kha Siangtho nang sem bilbel in ah a sanginn uh kitan mawk ahi ve. Tua pen a Saizang pen ka patna uh hi nai lo. Mun dangah mun khat pana Saizang a kipuah a kizom ahih ciangah kei gim lo ta. Tua Saizang man ciangah Aizawl kipai ding. Aizawl ah camp hi lai. Tua pen Aizawl ah camp bawl ding zong thu khat. Lawibual pana Ciau pai ding. Tua i mawtawte pen Haimual mawtawte. Tawi 3000 le tawi 500 gik mahmah a kiten cianga zong a nip nai lote. Tuapi tawh pai ding, leivui pen leivui a theihsa. Mihing mel zong kitel lo. Mi i khaksawh bang la leng a khala khala leivui a pusuak ahi ve maw. I gam omzia na hun thei na hi ve vua. A tua limlim ngap ngiat lo kai ve, zawh ngap vet lo. Tua takte kei zong thu ngen. Topa, mawtaw masa hong tuangsak in. Bang hiam cih leh mawtaw nihna tuang mawk leh a nungah ten leivui kham lua ahih ciang. Mawtaw masa hong tuangsak in. A nihna Ciau a tung masa hong hisak in. Bang tung masa ding hiam cih leh mawtaw in a hua lam pana hong ngak zawh, kei hong dawn ten kal khat cu tenah hong dawn ta Tedim ah. Kal khat hong ngak uh ta ahih ciangah a tung masa hi ding. Ken thu ngen. Tua hong dawnte kiangah zong i vai pen i lampi tua ci mawk ahih takteh kei an na na pai unla mawtaw limtakin na na gen khol un, na haiya khol un. Tua hi kei leh hih kei tung zo kei mawk ning ci ken. Amau zong ahi mah ei sia cinah keima na na gen. Hi sinsen a na na gen uh. Crusade man lian nipi khuavak ni pheksa. Ei lo, ni li ni. Lawibual zuan suak. Tawlngak cih bang om lo. Lawibual zuan suak. Mawtaw tungah vanten. Pai dingah ka kithawi uh leh Mi a thu lam a ngang kahto ngeingai in ah, mawtaw nung bekbek ah ding pen mi 45. A nung lamah te la let nang zom lo i ciangah, spiate in a nung panah tua, taya khaute, taya khau pekte tawh deihtakah gak hi lai ve. Mi a theihsa kigak hi zen ahi ve. Ka lei. Tua mi husa limlim kei bang nawk zo vet nawn lo. Ka husam kei. Tua leh mawtaw pa kiang ka lei. Ko kal khat cu tin a mawtaw hai a koi ci dan a le aw. Kei man ka cih leh kei mute kiang gen ve ci. A kei mupa kiangah, tuang dawnte in ah a va gen leh, mi zong khualzin nuam, no zong khualzin nuam, pai khawm ci maw? A mawk dih. A ko a hai a ci a koi ci dan ahi te maw? Ka cih uh leh kamtam. Pasian nasem kamtam ci mai. Ka van teng uh leh ko teng. Tua ka tia si tua mawtaw tung pana umpawng maipuang khiat ang khesuk ziau. Vilsang khesuk maw? Amau pen nak dim lo lai. Vilsang taisan ziau. Pasian kan, Pasian nasepna. Tua pen kha sia mahmah kai ve. Ong umpawng maipuang khiat ang kikhia hi na. Kei zong ding nawn lo, tua ang kikhiatna i mai la zumna la kisa lua. Kei zong tua ka tia si tua tucip. Khuk din ka khut zak to. Hih kana maizumna om tuan nawn lo ci. Ka khut zak to. Topa nong mu hiam? Ci lian kai. Tua leh mawtaw pawlkhat pai. Awn vet lo. Ka thunget ngiange. A mawtawte kei sang na lungduai zaw bilbel uh dih ven, awn bilbel. Tua pen na sa lua. Ka thunget ngah nawn lo. Mawtaw masa in hong taisan ta. Mawtaw tung masa ding zong hi nawn lo. I thunget teng khempeuh kisong sulawi khin. Tua lungso mahmah kam laitak vua. Minute 20 a pha man tam. Tedim ah Sakol lam ah ukai kawite kong mai-a, tua workshop te. Tua tangvalpa vilsang tai phei vingveng mawk kai ve. Tai vingveng in ah, nai lo ei maw, Sakol lam le tua Bawlawi bual pen. Tai vingveng in ah, mawtaw ka kiang va thu lian. Tua le kei mute in ah, "Hei, na mawtaw, hih tak ang thu pau, khualzin dih tuni tam mahmah ei," ci ahi ve. Lawmpan, "Kei mi pua ding ang pai hi kei ngei, kuamah kah kei vo," ci lian. "Kei siate pua ding ang pai hi ngei," ci mawk in ah, ko lah a sam hi lo. Kei mute in bel a sap loh dih dan. Hong pai in ah, "Siate, pai vo, kithawi ni," ci maw. Ka van teng om a hong guansak in ah, ko mi nga kai ve ua. "Sia, kahto ni," hong ci khialkhial ahi ve. Te ka neh bang no ke. Tua le ko zong ka nga kahto. Ko nga AC jeep hi mawk ahih ciangin tuan nuam mahmah ahi ve. Ko teng ka kahto pen nem pah diahdiah ta maw. Ka lai. I nun i neu lai a nau luai a hong vei bang kei ve ci kai ve. Ka mi nga bek jeep tungah kituang hi mawk in a lup nop le lup thei hi maw. Nuam khe lua. Kei mah mai-ah hong koih beubau sam. Paisuk. Aw, Pasian in hih ding a gel hi ta cih Lawibual ka kan lian uh te tel kaih cianga Lamzang i tuah sung ma tua lamkawi a thungetna mual a cihna vuah tangval tawmvei na khawl pak o. I pa mai-ah men out dikdek ung ei. Ci-in ah amah khawlsak in ah, Topa, ko na zia tel zo lo kaih man un ah ka phunkhakna uh le ka hehkhakna uh hong maisak in, ci-a lungkim taka ka ki-ap dikdek hi uh takteh tua mawtaw tung tuang. Mawtaw nong paipih vingveng in ah Laitui khuataw kahtohna pan mawtaw masa ko pha ta. Vilsa ko a in kanto ziau. A kanto leh hua mawtaw pen tung pana papi nih hong tuaksuk lian. Ka mawtaw a lang le lang pana len in ah mawtaw pa to hi ta. Nang bang ko hong makhelh. Hong ngam nei a. I ngam nei a. Ci maw. A pang le a pang pana to to kei cianga hua mawtaw pa le tangval. Laitui khua tawh kitai to velvel. Tangval hi na. A den ciang heh luai di ven pau mel lo ka cih leh a pau lote tui tang lo thu ka cih dana. Pau mel lo ka cih leh lawmpa ngam lua na hi maw? A mawtaw kikhawl lo a pai kawmkawmpi mah amah lengkhia phei. Hua teng tu gun sung lawn suk ning ci mawng kitom kei. Ei tangval, na mawtaw, na mawtaw. Mawtaw lo a pai vava. Phadawm lai ei lamah i mawtawte pen i lampi pen a kuaksa vive meileng lamah bang ai cianga. Tua i kei peuhmah le vil. A lotnopte sa ko lun a nuai tung masa zaw ding. A kuakkuak tawh na mawtaw na pai bilbel in a phadawm lai kalei kalei sei tangval. Cia tua le amah zong a mawtaw zong tuang kik in a kei zong a phei lianlian tangval. Ko ko kha gal do dia pai keu maw? Ina hiai i lawmte pen amau mi hi lo ahi. Ka maivua ka sep dingte uh nakpi tak ka pai duh deih lo luai cianga nakpi tak hong do hi. Kha gal a do hi ung. Hihte zong mi hi lo hi kha hi cin hong theihsak in. Amau bel amau tungah khasia ken. Hong zuih nop le zuisak in a gim uh teh tawl khawl le lun teh a gim dong zuisak le lo. Cina ken amah len gige. Tua ka pai toto le falung khat khawng takte huate gim ta hi ngel dih veng kha ziau. Ko pai suak inah Ciautung an ne an ka nek khit uh takteh kithawi a ka din ding. Thu ka nget ngeingai uh man kikhutlet ngeingai khin lian thu khat kiza. Mawtaw nihna pen Haimual khuathak le Ciau kanna tua lei khat om ahi ve. Tua lei kantoh ciangah a kawi pianah a to veva khat om ahi ve. Tua pana a mawtaw na kahtoh zo nawn loin na nung kikkik inah tua guama na na kia. In i sanggamte hon khat Kawl lam kipuak, pawlkhat Champhai lam kipuak, mawtaw lah hi cicip. Tuate lakah pa pasal khat hong kipua phei pen ko tua ka an nekna uh hong kitun ahi ve. Amah nei ta se le a mit pen gol pia gol a ve cia eng keng kang in a puak ke. Ka lei sai. Hi peuhmah paisan kei ni guai. Cinah ko zong thunget ka man uh tak ciang amah dia thu ngetsak. Tua khit takteh ansa khawng la puansia tawh siavuan sem kei nek kei thu ngetsak kei. Tawlkhat amah ka kep uh leh Pasian hong hehpih inah a mit a bawk nannan pen hong kiam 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 in tawmvei sunga hong hak ziau thei. Hong hah le ko hong mu. Dena mawtaw tunga tang ka mawtaw pa a toto pen na hi maw? A siapa hong maisak vo ci a maisa. Maisa. Lunghimawh kei uh ci. Amah bel nuamsa lo. Tua ni ciang bang phawk ka hiam cih leh Topa Pasian inah mawtaw masa tung pana ko hong khiat pen tua mawtaw accident ding ci man thei khol mawk ahi ve. Tua sungah a nasemte tuang mawk leh bang lo khat kisuak kha ding ci i pan thei lua. Ahih tak cianga thu om ngei lo thu khat tawh hong kikhawlsak a iang khawl nuam lo kenkan ka uh tak ciang vua kipelh loh phamawh dinga hong kibawlin umpawng khia tang kikhia suak ziau. Tua zong Pasian hong kepna na hi mawk ahi ve. Khat veivei pangbuk hong kitup le zong letsong khawng na hih tuak ahi ve. Amen. Tua pen kei ka maizum mahmah mawk hanga hong khesuk kei leh tuan sawm cinten mawk ahi ve vua. Tua inah nakpi taka kei hong dipkuasak kik ahi ve aw. Pasian in na khempeuh a na telkhol hi zen a, hih thu om mawk leh kei bek hi lo, kei hong samte Aizawl ah i mi khempeuh dingte Pasian in theikhol. Hong dawnte lungkham ding theikhol. I tuah ding thu khempeuh Pasian in theikhol ahih cianga en amen i piak zawh loh hang Pasian in ei a ding na a hoih penpen a na geelna thu ken ka masuanah na tuak kha kai ve. Tua ahih manin Na nuntakna sungah na lungkim zawh loh hang, nop na sak loh hang, tha na ngah loh hang, khum na sak loh hang, Pasian geelna mitsuan den inla lungkim sawm ding thupi pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa thakin hopih ciat ta hen. Tunung Muse, Lashu, Monywa Mandalay ah, Suili ah crusade va bawl kai ve. Tua Muse ah thu um mi cina khat tungtawna siavuan, tua Muse ah zato siavuanpi khat kikhel ahi ve. Amah tapidaw hi lo. Thu um nu, thu um cina pen a bawlbawl leh tua cina pen in a bawl kawma sianu a hopih pen sianu kikhel maw? Kikhel lian, aman ta nih nei, pasal khat nei. A tate nin bel thei lo, a pasal in zong kikhel lo. Ai amah kikhel lian ahih tak cianga nak lungdam lua in ah, Lai Siangtho leipah sim thu ngen, Pasian mai zong kei, a tate nih bel limtaka kem. Ai a pasal in ah deih velh lo ahi ve. Tua kipan a innkuan sung uh tawmkhat sualem theih lo. A tua kim lai leh Muse pana a piang ding piangsa tung lian maw kai. A za khang ci hiau. A za khang, ei Kawlgam pen za a khan nak le khuata kipuak hi lian ahi ve. Tedim pana a za khang ahih cianga tawngpai puak zia. Amah zong Muse pana za khang ahih cianga hua se mu lam a puak pei. Khuata kal khat khat vei zong mawtaw a om lohna puak. Tua ciah a pasal in na thei hia? Ahi lo pi teng na biak kawikawi na thei hia? Na sa keng teng khempeuh bei ta. Tuna bangmah lo tung ding hi ta. Cia pasal pen tha ngah lua zi tawng kei. A mei hong ciah ta, a nia kha ding teng kitung ta i tak ciah a kithawi lo phamawh, kithawi a van teng uh tawh. Mawtaw kivaihawmsak lua i cianga mawtaw lemlem thei ding mun khata ngak. A ngak uh leh mawtaw pai thei mahmah lo i cianga a tate nih a ngak koih inah thu ngen. Thu a nget kala mawtaw khat pai lian. Pai lian ahih cianga pasal inah tua mawtaw pang ding ci leh hia a ziten thu ngen ahih cianga suaksa lo inah tua kala mawtaw taisan. A pasal hen lo. Amen a piak ding kal ngak lah lua kitom nuam lua hi ta. Dente a zite a thunget a man tak te kawk ziahziah. Bang a hiam no thu theih? Tua bangin thu ngen deldal kei le cin dena mawtaw tawh kituang ta ding hi. Cia tot pia tawng. A zi pen Pasian a lamen nu hi maw kaih cianga pau het lo. A lawmpa pau te ngai hi cia. A lawmpa gim ciang khawl. A sawt lo a mawtaw khat hong pai. Tua mawtaw khat hong pai inah sianu hong dingkhia. A gal et leh tua mawtawte a kiang tung nai lo a, a mawtaw pan, "Hei siamah!" ci awsan ci. Tua leh a kiang hong pai, "Siamah, nang ko pai ding niam?" ci. "Tua teng, tua teng a pai." "Ah, tua hi leh ko hong puak nung," ci inah a van tengten tosan amau tua teng a tu. Tua mawtaw tawh a pai leh tua pana nai 3 a paina mun vuah mawtaw masa pen na accident. Amau a tuak masa hi lian. Kua thuzasak ding kuamah om lo. Mi pen hi ci pek cip mang. Inah amau a tuak masa, zaksak ding khempeuh amau zasak. Amau huai na khempeuh amau a phamsuak. Inah a nasep nading mun a tun tak cianga siapinu inah tua mun a om naseppih vuanthan teng sam inah, "Jesu cimun puai bawl nuam ing," ci a sam. Lungdam ko. Pasian in ko hong kem hi. Ka thunget laitak vua hong pai mawtaw a masa in a lap lo ka kisak uh leh tua mawtaw pen ka mai vuah na accident inah i zak mah bangin mi a suaktam lo hi. Thu ngen kei leng ko zong tuang ding unga, ko innkuan zong a man ding hi uh. Ka thungetna un ko hong gum hi. Pasian in ko hong kem hi, a cih leh a phuala a tuah lai khua a pasal in zong bangmah phawk lo ci. A hang le a deihna tel lo. Tun thungetna, lungdam kohna a gen takte a pasal inah, "Aw, ဟုတ်တာပဲ ဟုတ်တာပဲ ဟုတ်တယ်နော် ci mawk in ah, tua ni a pasal in ah a zi i thungetna i a khiatna hong telin, a pasal zong tua sungah hong kikhel uh. I nuntakna sungah Pasian in ei a ding sia gel lo ahih manin, amen i piak zawh loh ni hun laitakin zong lungkim takin i Pa i pom ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi khat, mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Kum thak sungah Pasian nang a ding sia gel lo hi. Na khem a hoih lam vive in hong bawlsak ding ahih manin lungkimna tawh tuni Pasian kiang i zuat tangtang ding thupi ding hi ci-in ah kum thak a dingin i kalsuanna hong hawmsawn suak ing. I vekpi in a dingto in Topa tungah hong kep nading, hong makaih nading le hong lamlahna ding hangin ah lungdam thu puak in ah Topa tawh ki-apna nei khawm ni guai.